Didik TV KPM. Pekara bekaul enggau chunto tanya enggau saut ungkup kertas satu. Okey, nyadi keterubah kitai meda uhh tanya ungkup karang belalau. Nyadi tu chunto tanya okey. Uhh nyadi aku macha dulu chunto tanya. Nuan dipadu ke meri licha maya gempuru gerempung apai indai enggau pengajar di sekula kita belalau ke topik tanggung pengawa apai indai dalam pelajar sekula anak. Tulis siti licha belalau ke isi di baruh tu pemanjai karang nuan entara 150 ngagai 200 leka jaku. Nyadi ungkup ke tanya tu bisi kitai udah disediaka lalau bisi grafik tu uhh nama isi ke patut dikena okey. Nyadi lebuh kitai macha tanya tu okey perkara keterubah kitai mesti nemu nama format ke diminta. Nyadi format iya ti kitai meda ditu uhh kitai dipinta nulis licha okey uhh licha bekaul enggau nama uhh topik iya tanggung pengawa apai indai dalam pelajar sekula. Okey, nyadi dua pekara lalu siti agi utai ke mesti dikeingat kitai iya nya pemanjai iya 150 ngagai 200 leka jaku. Okey, lalu ke penudi iya nya kitai mesti nitihka isi ke udah diberi tu. Nyadi bisi uhh tu meh pekara ke patut. Diperati kitai lebuh kitai ngaga karang belalau. Okey. Nyadi ditu aku udah nyediaka chunto format chunto nama nya paragraf lebuh kitai nulis paragraf pemuka. Okey. Nyadi ba pemuka laban tu tadi licha. Okey. Nyadi kitai meri jaku tabi basa. Okey. Jaku tabi basa keterubah meri terima kasih ngagai MC. Okey, udah nya jaku tabi basa ungkup orang ke bisi ngulu pengawa. Okey, ke baka ke dalam tanya tadi. Okey, udah nya kitai madahka pengasai ati. Okey, tu iya kitu ke tu orang ke angkat kitai bejaku. Tu ngagai tu semua orang ke bisi datai. Okey. Uh, tu kita ngayanka asai ati. Okey. Lalu tu iya tadi topik kitai. Okey. Jadi bisi empat perkara ke tau ditulis kitai uh, ba pemuka. Okey. Okey, jadi tu chunto isi. Chunto isi ke belalau ke grafik ke udah ditulis kitai tadi. Dipeda kitai dalam tanya. Nyadi lebuh kitai nulis isi, kitai enda tau ngena kelalu panjai. Okey, kelalu panjai tauka kelalu mayuh ayat. Chukup enti kitai nulis ngena dalam empat iti aja. Okey, laban enti kelalu nulis panjai lagi, karang kitai kelalu panjai. Okey, nyadi keterubah ba ayat keterubah naka tu, okey, tu dikumbai kitai ayat isi iya. Okey, ayat topik. Udah nya, nangkanka nya ayat ti kedua, iya ke nya ayat kerembai kitai. Okey, naka tu. Okey. Lalu ke ketiga nya ayat chunto. Ha, tu. Okey. Jadi tu ayat chunto, iya ke penudi tu simpul kitai. Nyadi empat pekara tu mesti bisi lebuh kitai ngaga paragraf isi ayat. Ha, ayat isi, ayat topik. Kerembai iya chunto enggau simpul. Semina kitai enda ulih nulis panjai. Okey, kitai enda ulih nulis panjai laban kitai bisi tatak ba penyampau leka jaku. Okey. Nyadi ke penudi tu iya nya penutup. Okey. Aaa enti semua dalam licha kitai puas ninga orang bejaku kini. Okey. Aaa jaku tu dikena kitai nyurut kediri. Okey. Aaa dalam licha tu mega kitai anang mantai ke isi baru. Okey. Nibuh mantai ke isi baru. Aaa kitai tau mantai ke pengarap ati kitai. Nama pengarap ati kitai. Okey aaa tu jaku kena kitai nyurut kediri. Aaa nama pengarap ati kitai iya nya aaa baka tu tadi iya nya pengawa okey aaa nyengula ke anak tu tadi ukai semina ba pengajar tauka sekula tang mega apai indai. Okey, udah nya ba paragraf ke penudi tu uhh kitai minta minta ampun ti semua jaku kitai tu bisi uhh enda nyamai didinga lah. Okey. Jadi tu ke penudi sebedau kitai meri. Terima kasih. Nyadi tu chunto bekeni kitai nulis paragraf licha. Okey. Nyadi tu tanya ba bagi B iya nya tanya karang. Nyadi adar iya tulis siti tulis karang pasal siti ari pekara di baruh tu pemanjai karang nuan enda kurang ari 300. Okey tu adar adar iya. Okey siti okey semina ditu aku nyediaka siti aja tanya ke bendar bisi tiga iti ah. Lalu tu penyampau leka jaku. Okey. Nyadi enti tanya tu ah tanya tu iya nya penyampau jelu siga ti nguan kampung majak mimit semimit ah ninting taun pejuraika kebuah pekara tu nyadi. Nyadi utai ke dipinta iya nya kitai berandauka kebuah pekara tu nyadi peguah nama ah tu bekaul enggau jelu ke majak mimit semimit. Okey. Okey. Jadi uh, tu chunto kitai nulis paragraf. Okey. Kitai tau ngaga paragraf kitai nyerita ke pasal kampung. Okey, ukai terus masuk ngagai jelu. Okey, udah nya baru kitai ngait ke iya enggau jelu. Tu tadi kampung ti kitai meda tu. Kampung nama kebuah kayu kaut kaul kampung enggau jelu iya nya iya nyadi habitat sida tauka endur diau jelu. Okey, udah nya tu utai jelu nama utai ke nyadi ba jelu endur sida idup ngiga pemakai. Okey, udah nya kitai tau ngaga tanya baka tu sebedau kitai ngagai isi. Okey, kitai nanya nama kebuah jelu tu majak mimit semimit. Okey. Ha, tu chunto isi. Okey, jadi ba ayat keterubah okey, iya nya ayat isi. Okey, aku ngena ayat ke mudah. Ha, isi tu dingkah ku ba mua dulu. Taja pun kitai bisi mayuh chara baka deduktif tauka induktif kena kitai nulis paragraf isi. Aku mena chara ke mudah ngambika nyamai diterang. Okey, nyadi tu ayat isi. Okey, udah nya udah nangkan ke ayat isi, kitai mesti ngaga pejurai iya tauka kerembai isi. Kerembai isi baka nya taja pan pengawa tu nyadi siti ari penatai bisi menua tai iya mai empas kena manah ngagai pengidup siga. Pengawa kereja batang tau ngujungka habitat jelu siga lenyau ketegal kampung ti dikeruga lalu sekeda kayu ditebang. Jelu siga deka merinsa ngidup kediri enggau pengelenyau habitat sida ari pengawa dikereja mensia ngujungka sida tusah ngiga pemakai sereta beranak betesak. Okey. Bisi mega jelu mati ketegal pekara bukai. Okey, sekeda jelu reti nya ba tu sekeda jelu tadi punas laban nama nya habitat jelu tu dikeruga mensia. Okey. Pekara tu nyadi kebuah jelu siga majak kemas lalu ngujungka jelu tau punas. Reti nya dalam tu bisi kerembai, bisi chunto, bisi simpul kitai. Okey. Okey, ke penudi iya nya paragraf penutup. Nyadi paragraf penutup tu tadi baka kena kitai nyimpul ke nama penemu ke udah disebut kitai ba isi. Okey. Nyadi tu iya, iya nya nya alai dikena nyimpul ke penemu. Okey, kitai bisi penanda kaul penemu tu. Okey. Pengidup siga tentu ukai semina majak mimit tang punas enti kitai nyaga enda nyaga jelu enggau manah. Okey. Dalam tu mega tadi aku udah bisi nyebut kitai patut ngena jaku dalam chunto iya lelang midang tu tu mega bisi tau dikena kitai ditu. Reti nya dalam nyaut tu mesti bisi jaku dalam. Okey. Nyadi tu siti ari resipi nama nya ke patut bisi lebuh kitai nulis sekarang. Didik TV KPM.